Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aro welcome kuri ase. Aji buju la khobor toh le janai di ase. Apni khan video tu saina important lagise aro khushi paise bole like, share aro comment kuribole napahoribi. Bola ase, Chairman of United Democratic Alliance T R Zeliang pra tu le jakali Sunday de Naga leaders aro organizations khan logote urge kuri ase ki Naga political issue laga opor te tu le speculation etu hawa te ja laga kotha huni kena public statements khan tu le nadibi ena koa ase. Tai pra koa ase, alag alag issues laga opor te debate kura bishi, charcha kura bishi, kotha kura karne Naga manu majo te misunderstanding aro confusion tu le bishi create kuri ase eneka koi ase. Tai pra koa ase ki Naga leaders khan pra Government of India khan pra etu draft agreement tu le banai kena Naga leaders logote nadikha age te, na hoile Naga leaders laga age te narakhia age te, etia kuntu ongoing negotiation jai ase Naga negotiating groups aro Government of India khan majo te, etu ke mislead kuribo eneka hoi ase. Etu karne misha mishi kotha tu le nakobole karne koa ase. Tai pra koa ase, hoi takhan buji ase na ase ki Naga manu sob, including lawmakers aro public leaders khan pra etu public laga phalai, Naga manu phalai nimte kotha kobole right ase, hak ase eneka koi ase. Hoile bi etu bi yat thakibi ena koa ase ki 1960s te nishina overground manu khan etu negotiating laga party nahoi. Hoile bi etia tu le nationalist group khan ase ena koa ase. Aji negotiating laga group te tu. Tai pra koa ase 1960 te kuntu negotiation Government of India aro Naga manu majo te 16 point agreement sign kurishe. Kuntu pra tu le etu Naga National Council laga consent lua nai ena ase. Tai khan laga etu ki khushi paise, tai khan ki bhabi ase, etu lua nai ena ase. Etu karne etu jhamela tu le ulaise aro aji tak jhamela tu ahi ase ena ase. Etu karne etia UDA laga government khan tu le etu inclusiveness focus kuri ase ena ase. Ene sob manu Naga nationalist group khan kiman ase, etu khan tu le ekta hoi dibole nimite aro poila galat kura nishina aro galat nakuribole tu koshish ase eneka koi ase. Etu karne etu Naga negotiating groups khan aro Government of India khan pra etia kuntu bishi bhal ekta political solution, ekta hi political solution anibole nimite kotha kuri ase. Etu ke appreciate kuribole lagi ase eneka koi ase. Aro etia etu nishina laga bishi dangor Naga political issue laga opor te etu nishina tu le secretly etu nishina manu ke janibole nalage na chupai kena kiba sign kuri lobo ena tu nabhabibo lage eneka koi ase. Aro etu nishina ketia negotiating parties khan tu le final etu kuribo koina monjur hoi jabo. Etu final agreement sign nakure age te apex tribal leaders khan, Naga manu laga leaders khan logote etu tu le definitely koi dibole ase, nahole etu khan laga age te rakhi dibole ase eneka koi ase. Aro tai pra etu bi koa ase ki etia kotha charcha ja laga hisab te kunba moikhan Naga manu khan pra icha thakila tu le etu napabole ase wala eneka bhabia tu etu bi etia pra etu moikhan exactly kobo naparibo ena ase. Kile mane etia tak final hua nai, etu pra ena ase. Aro ajikali kuntu kotha charcha jai ase ena ase ki post solution, Naga manu political solution ba biche tu le etia kuntu moikhan Nagaland state thaki ase, etu tu le nathakia hoi jabo ena bi koi ase ena koa ase. Etu tu le absolutely wrong ase ena ase, nahoi ena koa ase. Aro assumption kuntu moikhan nijor bhabia pra ase ena ase ki Tangi National Park tu le Government of India khan pra tu le deforest kuri dibo aro Naga nationalist workers khan bohi dibole nimite kuribole ase ena ki ki koa ase. Etu khan sob tu le negotiation te nai eneka tai pra koa ase. Aro jakali phujur 7 baja adha phale ase na ase, Kohima district Tsesama te ekta bus tu le accident hoishe ena ase, aro 27 manu jokhom paishe eneka koi ase. Utu tu le Tuensang laga night bus thakishe ena ase, aro Dimapur phale jai thakia laga etu time te accident hoi kena ase ena ase. 27 manu jokhom pa sob tu le hospitals khan te jai kena admit kuri dishe ena ase, aro driver aro handyman tai jun tu le police laga custody te ase eneka koi ase. Hoile bi etu accident hua la tu le exactly ki nimite hoina ase etu tu le janibole parai nai ena ase. Tate 45 nishina passengers khan tu le bohi kena ase ena ase. Aro Tribal Affairs Minister aro Nagaland laga Higher Education Minister Temjen Imna Along pra bi jokhom pa khan logote jai kena visit kurishe ena ase jakali Sunday te. The Dimapur Ao Youth Organizations khan pra tu le moikhan Nagaland government khan pra kuntu check gates khan tu le pura remove kuri dishe, moikhan Nagaland te illegal poisa khan eneka collect kura laga etu ke rukhabole nimite etu laga notification te takhan pra tu le support kuri ase eneka koa ase. Aro etu tu le sobse bhal public laga bhalai nimite decision loa. Recent times te moikhan Naga manu khan para China la tu hoile bishi bhal decision loa tu etu ase ena koa ase. Aru etu laga natija tu hoile essential commodities laga dam khan bi kamti hoi kena ase eneka takhan para tu hoile koi ase. Aru takhan para local entrepreneurs khan logote koa ase, etu business kura manu khan logote ki etu economy eneka dam te etu laga faida uthai kena moikhan laga economy tu hoile uthai lobole nimite koi ase. Aru takhan para koa ase monopoly aru syndicate laga practices khan tu hoile notun aru young entrepreneurs khan laga venture ke tu hoile etu khan tu hoile allowed na kuribo eneka koi ase. Ene ekta manu para hi, tai para hi etu saman tu hoile kotha kotha Dimapur te hoile etu laga saman tu moi para hi bikabo eneka laga kisim aru etu customer khan tu sob moi logote ahibole dibo ena la control kura la kuntu recently bi ekjon manu thurishe moikhan Dimapur te etu nishina laga kura tu hobole nadibo ena koa ase. Aru takhan koa ase DAYO khan para tu hoile authority khan logote collaboration kurina mili kena ekta helpline operate kuri ase na ase, 8974851911. Kuntu tu hoile genuinely etu nishina dukh pa khan ke etu through etu la helpline te para takhan modot bi di ase eneka koi ase. Aru etu government khan logote koa ase ki alag manu khan para kisim kisim koa la kotha tu hoile huni kena judi etu laga notification tu hoile modify kuribole kiba kibi kuribole ase koile stakeholders khan, business, transport laga associations khan etu khan logote huda hudi kurina hi aru etu decision tu lobo lage eneka koi ase. Jagale moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio para World Environment Day laga naam te para moikhan Naga manu khan logote bi sob manu ke appeal kuri ase ena ase ki kineka etu environment ke harm na kurina moikhan la life tu hoile age jabo, etu la opor te kam kuribole zarurat ase aru etu hisab te moikhan la kam bi kurina jabole zarurat ase eneka koishe koa ase. Aru bishi dangor initiative ekta te Planning and Development Board of Phek District khan para tu hoile 2 lakh nishina choto khuri khan tu hoile dhalishe eneka koi ase. Jagale Tamil Nadu te satjun maiki khan tu hoile check dam kuntu tu hoile pani laga nodi laga osor te etu dam khan tu hoile banai kena bagan nishina eneka wall khan uthai kena pani jama kuribole, jama kurina khumabole de enia la te takhan etu kosol kuribole ja tu hoile satjun maiki khan bi murishe eneka koi ase. Aru ja hapta te kuntu Punjab laga bishi popular singer ekjon Moose Wala koina etu gangster khan para tu hoile bunduk para morai dishe. Etu hua piche te poila time te Salman Khan logote phoi khila laga thamka laga manu bi etu bar Punjab laga singer morai dia la te main suspected, prime suspected accused thakishe Lawrence Bishnoi koina. To etu piche te Salman Khan laga security tu hoile uthai dishe koishe. Hoile bi jagale bi aro Salman Khan aro tai laga baba Salim Khan tai jun ke bi etu thamka laga letter tu hoile paishe ena koa ase. Etu tu Mumbai laga police khan para koa ase. Aro kun para etu thamka laga tai jun ke letter pathaishe, etu unknown manu logote bi FIR bi dhali kena ase eneka koi ase. WHO khan para tu hoile koa ase ki monkeypox kuntu ajikali ekta virus olai ase. Etu tu hoile 27 non endemic countries khan te bi etu 13th of May para 2nd of June majo te bishi lagi kena ase ena koa ase. Africa te hi olaishe koa nishina, aro Africa khan te tu hoile etia disease kisim kisim olai thake. Hoile bi alag countries khan te tu hoile iman na olai, etu advanced develop laga countries khan te tu. Hoile bi utu khan te bi 27 countries khan te lagishe ena koa ase. Aro jagale la hisab te tu hoile 780 nishina bunishe ena koa ase. Aro highest tu hoile United Kingdom of Britain aro Northern Ireland te ase eneka koi ase. 207 ase ena ase. Tai jun te la etu piche te Spain, Portugal, Canada, German aro France te etu khan te bishi bishi ase ena koa ase. Madhya Pradesh laga Chief Minister para tu hoile koishe koa ase ki tai para tu hoile ek mohina te ek bar na hoile dui bar etu nishina bacha logote teach kuribole, teacher kuribole nimite school te jaina bacha logote shikabole tai icha ase eneka koishe koa ase. Tai tu hoile etu nishina school tu ek mohina te ek bar na hoile dui bar visit kuribole bishi icha ase aro bacha ke teach kuribole icha ase eneka tai para koishe koa ase. To bhabi sabi, kam kuribi na kuribi hoile bi etu nishina ekta Chief Minister tu hoile school te jaina teach kuribole definitely tai school te jam te school bhal ase bia ase jani jabo, kuribole mon nathakibi kuribole lagibo. To etu nishina kurishe koile bishi bhal ase, muk para koa nishina tai kuribole ase na nai etu moikhan jani jabo age jaina, hoile bi tai para ena koa ase ena koa ase. Aro Ukraine para tu hoile koa ase ki jagale Russian laga Tu-95 strategic bombers khan para tu hoile Ukraine laga capital Kiev te etu missile tu hoile phelai dishe eneka koa ase. Etu tu hoile bishi deri hua piche te, ek hapta nishina aro hua piche te attack kuri ase takhan laga capital te tu. Aro Russian laga President Vladimir Putin para tu hoile Western country khan logote warning dina koa ase ki takhan para etu nishina Ukraine logote missile khan aro bishi khatarnak laga long range laga rockets khan tu hoile supply kuri thakishe koile, takhan pra poila etu attack nakura laga, nahoile poila target nakura laga sob te etia tu hoile target kurina sob tu hoile urai dibo eneka takhan pra tu hoile koishe koa ase. Aro France tu hoile etia UAE logote kotha jari ase eneka koa ase. Kuntu tahan etia Russia logote pra tel tu loi ase, etu ke etia tu hoile chari kena UAE logote pra lobole kotha kuri ase eneka koi ase. Etu tu hoile EU khan pra 90% nishina Russian laga crude oil import kura tu hoile etu laga sal khotom hobole pra nalua hoi jabo eneka koa piche te ase na ase. Aro Spain pra bi Ukraine logote anti aircraft missiles aro tanks khan tu hoile supply kuribole ase eneka koi ase. Aro Russian laga forces khan pra tu hoile etia kuntu Eastern Ukraine main focus ase tahan laga, aro Eastern Ukraine laga city sobse dangor wala Severodonetsk koina ase. Tate tu hoile bridges khan, bridge khan, rasta khan pura etu nishina bomb phelai kena urai di ase eneka koi ase. Tate koa nishina Ukrainian laga sipai khan pra ahina bachai lobole napari dibole nimite etu tahan laga bhabana tu ase ena koa ase. Aro etu Ukraine laga city Severodonetsk tu hoile duita te bhag kurina ase ena ase. Ekta tu Russia pra control kura laga aro ekta Ukraine pra. Hoile bi bishi bhag wala 70% nishina tu hoile Russia pra control kuri kena ase ena ase. Etu bi Russia pra lobole hi baki te ase. Aro Ukrainian presidential advisor pra tu hoile koa ase ki kuntu jaga le etu nishina Russian laga sipai khan pra tu hoile Ukraine laga capital te etu missile attack kuri ase. Etu tu hoile act of terrorism ase na ase. Terrorist khan pra kam kura laga kam ase eneka koi ase. Aro Russian laga defense ministry khan pra tu hoile koa ase ki European countries khan pra etu Ukraine logote tanks khan patha laga tu hoile tahan pra urai dishe eneka koi ase. Aro Kyiv te jaga le Ukraine laga capital te tu hoile etu major train hub tu, train sobse train laga main dangor la main point ena tu hoile mari kena urai dishe eneka koi ase. US Defense Secretary Lloyd Austin pra tu hoile etu Ukraine logote modot kuribole nimite aro bi etu meeting tu hoile lobole ase eneka koi ase. Etu hoile 15th of June te meeting lobole ase eneka koi ase. Aji buju la khobor tu hoile imane thakishe, moi apni ke sham laga episode log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.